Puilano joto nornai tai broiler nornai rong puilano lamsogo ni chennelo tai ani channel norok tabo subscribe khlaijaya konga ani channel no subscribe khlaidi ti prasa jaiti hne tai a kinaro bell icon tonga bono norok sinani tapogdi tai ani orong joto tok ni broiler renani hindi broiler bode ki charge khlai obon tuyai an video upload khaidongo norok obon bisingti khlaiye jodi tebo kahmo nai mano norok obon bisingti komo serang manai mano tai je sungnamo sungmabo sungui mano ani o broiler charge thani tabok kwchangma mall o kwchangma mall o belai kwchangma ni bagai sal sulai dima tonebo tai light dima bisingo borok kwchangma ni bagai bothukai tonglaio tai kaisa kok main angtini video upload khaima kabon tuise tok nogo je gas kamani amino acid hinai a amino acid jodi bisik nok khabungoi tonai ka hangkai rungjagai tongnai aboni bagai jodi tirpal ba jekono polythene nini nok khabungjagoi tongmano jodi satong ka hangkai a polythene nori redi nori rekhangkai omo hai nobar hapka hangka amino acid horoni komungnai tai tok rok ni hoite kwbangma bemar ni hoite twwi mannai tai tok bo bolinai omo hai khlaiye charge khlai hangkai kaham mangnai tei norok o video nai sajak hangkai bahaikhe sadi tei comment khlai tolao yes or no abor nani norok tapogdi please norok jesakai comment khlai sungdi tamo sungnamo sung tai tamo chaya tong abobo sadi tai ani o video ni bisingtwi tamo sinamo sung norok kwbangma simano tai subscribe khlaidi subscribe khlaina dapokdi asungno jotonono HAMBAI.